Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan in tlaih hna. January ni 20 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Kankaw peng PDF sakhan pakhat cu sac ralhrang pawl nih kan lak khawh i an thil tam taktak zong kan lak tiah sac lei nih an langhter. Falam khua kahdohnak lio ah an tlaihmi hna chungin 18 an thlah cang hna, panga an tang. Ngiang-U ah nu pahra renglo hna cu PDF pawl nan bawmh hna ti ruangah sac ralhrang pawl nih an tlaih hna i ralphaw caah kalpi in an tlaihhrem hna. Zipeng number 317 hriamngan phu chungin cycle in a rami sac ralhrang panga hna cu kan kahdoh hna i an zate in an thi tiah YGF nih a chim. Ramri Ṭio tiva chung sac bawmthlak kongah kan lungre thei tiah India nih an langhter timi tlangtar hna a si lai. LCT channel ah hin nikhat ah voihnih Laiholh phungchimnak kan ngeih caah like le share zong rak kan bawm ve dingin kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah subscribe a kan tuahpiak rih lomi nih subscribe rak kan tuahpiak ve dingin kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Kankaw peng PDF sakhan pakhat cu sac ralhrang pawl nih kan lak khawh i an thil tam taktak zong kan lak tiah sac lei nih an langhter timi tlangtar ka rak chim lai. Kankaw peng Sandu khua pawngah rallam sial in kahdohnak a tuahtu sac ralhrang pawl nih PDF sakhan pakhat cu January ni 18 ni ah luhhnawh in an kah hna i an sakhan cu an lak khawh tiah theih a si. Hi bantuk in thil a cangmi ah sac ralhrang lei nih kutsal meithal zun 15, kutsal Fortimama meithal zun li, kuan tamtak, eidin tirawl, sakhan chung i hmanmi thilri dang pawl, cycle pahnih, ralkap hmanmi thilri pawl le thlam pathum hna cu an lak khawh tiah sac ralhrang thawngzamh a simi channel pawl nih an langhter. Hi kong he pehtlai in PDF lei nih thahmi zeihmanh hmuh a si rih lo. January ni 18 ni ah Sandu khua lei in sac ralhrang pawl an rat lio ah hriamnam ngan hna cu an kah tuk caah khuapawng le khuachung ah tla in a puakmi zong a um tiah theih a si. Falam khua kahdohnak lio ah an tlaihmi hna chungin minung 18 an thlah ṭhan cang hna, panga an tang timi tlangtar ka rak chim lai. Chin ramkulh Falam khua number pakhat Basic Education High School tual chungah hmunhma khualmi sac ralhrang chungtel pawl hna cu CNA nih an kah hna lioah sac ralkap nih an tlaihmi hna chungin minung 18 cu January ni 19 zan ah an thlah cang hna i panga an tang rih tiah thawng theih a si. Kahdohnak a cannak sang he aa hlatmi minung 18 hna cu an thlah cang hna. Minung panga an tang rih. Annih hi kahdohnak hmunhma he aa naihniam tein a ummi inn ngeitu pawl an si. Bia an hal len lio hna a si tiah Falam khua pakhat nih Khuamnutung Burmese ah a chim. Kahdohnak hi January ni 18 zanlei ah Falam khua Farthok sang sianginn ṭum caan ah a chuak i siangngakchia pakhat aa hliam lengah sang chungmi 24 an tlaih hna i a tam deuh hi mino an si tiah theih a si. An tlaih hna zan ah pakhat cu an thlah colh tiah theih a si. A tangmi minung panga hna hi biahal biahal ding a um rih caah Falam khua palek sakhan ah an hren rih hna tiah theih a si. Ngiang-U ah nu pahra renglo hna cu PDF pawl nan bawmh hna ti ruangah sac ralhrang pawl nih an tlaih hna i ralphaw caah kalpi in an tlaihhrem hna timi tlangtar ka rak chim lai. Mandalay ramṭhen Ngiang-U peng ah kum 20 tluk a simi nu pahra renglo hna cu PDF pawl nan bawmh hna ti ruangah sac ralhrang pawl nih an tlaih hna i mah nu pawl hna cu ralphaw caah kalpi in nu cheukhat pawl hna cu an tlaihhrem hna tiah theih a si. January thla chungah Ngiang-U peng ah kum 20 renglo a simi nu pahra renglo hna cu sac ralhrang Sahtung lung pawl le Sayapha phu pawl hna i bawm in PDF pawl nan bawmh hna tiah pu in an tlaih hna. Hi bantukin an tlaih hna hnuah ralphaw caah an kalpi hna i ralhrang pawl nih nu pawl cu ralram ah an tlaihhrem hna tiah theih a si. Hi bantukin an tlaihmi hna ah hin sianginn cachimtu sayamah, NGO i rian a ṭuanmi minung pathum zong an i tel tiah theih a si. Zipeng number 317 hriamngan phu chungin cycle in a rami sac ralhrang panga hna cu kan kahdoh hna i an zatein an thi tiah YGF nih a chim timi tlangtar ka rak chim lai. Mon ramṭhen Zipeng ah umhmun a khuarmi number 317 hriamngan phu chungin cycle in a rami sac ralhrang hna cu kan kahdoh hna caah an zatein an thi i hriamnam pathum zong kan lak chih tiah Ze Guerrilla phu YGF sinin ṭuanvo ngeitu Bu Chen Zit nih a chim. Nihin January ni 20 zinglei i kahdohnak kong cu Bu Chen Yit nih amah a Facebook cahmai ah theihternak a tuah. Tuthla January ni 18 lio zong ah khan Tanphiu Zayap peng Chinshu khua ah umhmun a khuarmi ralhrang hna sakhan cu kan kahdoh hna i sac kuttang um palek minung pathum an thi tiah YGFZ Guerrilla phu nih cathanh an chuah. Ramri Ṭio tiva chungah sac bomb-thlak kongah kan lungre thei tiah India nih an langhter timi tlangtar ka chim lai. India ram Mizoram chungah sac ralhrang bomb a tlakmi kongah India cozah nih tuan deuh ahcun zeihmanh a chim lo nain atu ah an lungre theihnak kong a hun langhter ṭhan. January ni 10 le ni 11 ah khan Myanmar nih ramri ah vanlawng kahdohnak a tuah timi kan theih. Cu kahdohnak ahcun Myanmar vanlawng India ram chungah a lut lo. January ni 10 ah Myanmar nih a thlakmi vanlawng bomb belte hi India le Myanmar ramri cio tiva kam ah a tla. Cu bomb a tlaknak pawng hrawng ahcun Farkawn timi khua a um tiah The India Ministry of External Affairs MEA chimnak nawlngeitu Eredam Bagchi nih a chim. Atu bantukin ramri bomb a thlakmi ruangah India zong kan lungre a thei. Hi kong hi anmah Myanmar he zong ceihmainak kan ngei tiah a chim chap. Sac ralhrang nih January ni 10 ah Camp Victoria a kah i CNA ralkap nu pahnih le pa pathum an nunnak a liam. Inn tampi zong an rawk hna. January ni 11 ah Camp Victoria cu sac ralhrang nih vanlawng in a rak kah ṭhan i Camp Victoria chung i sii-inn a rawk dih cikcek. Sac ralhrang vanlawng kah ruangah Camp Victoria kiangkap khuami 200 leng zong Mizoram ah an zaam hna tiah The Indian Express nih a langhter. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in chum tuah la, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, len khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.